Nú ætla ég að teikna jafnarma þríhyrning með hliðarlengdir 8 cm, 11 cm og 11 cm. Jafnarma þríhyrningur er alltaf með tvær hliðar jafn langa eins og ég er með tvo nokkurn veginn jafn langa arma eða hendur. Þriðja hliðin er svo sem kemur hérna á milli pötan á mér. Þannig að grunnurinn á að vera 8, botninn, oft kallað grunnlína, og svo koma tvær 11 cm línur sem mætast upp í toppnum. Þannig ég byrja á að teikna grunnlínuna og hef hana 8 cm. Þannig að ég byrja hérna bara við 8, sjá, og fer niður í 0, frá 0 og upp í 8. Nú ætla ég að leggja reglustikuna aðeins hérna til hliðar. Ég ætla ekki að teikna með henni alveg strax, heldur ég ætla að mæla 11 cm hérna á milli. Og þá þarf ég að stækka svolítið bilið á hringfarinu því ég ætla að nota hringfaran í að finna 11 og 11. Ég ætla ekki að fara að mæla 11 svona sirka með 2 reglustikum eða með einhverjum svona æfingum. Ég ætla að gera bara 11 cm hérna á milli. Það er alveg svolítið bil. Og ég þarf alveg að vanda mig svo þetta sé nú þokkalega gert. Svona, set stáloddinn í endan á strikinu, sjáðu þið. Og svo ger ég part úr hring. Eins hinum megin, ég geri aftur part úr hring. Þar sem að línurnar skerast, sjáðu þið, og ég get mælt bara hérna niður, þetta eru 11 cm, sjáðu þið. Og hérna, þetta eru nákvæmlega 11 cm. Merkjum jafnarma þríhyrningastundum svona. Þetta eru 8 cm, þetta eru 11 cm og 11 cm. Með því að nota hringfaran, þá er ég að finna hvar er 11 frá þessari línu og 11 frá þessari. Það er eini punkturinn sem það er nákvæmlega, er hér. Þannig að ég nota hringfaran, les fyrirmælin, stilli í rétta lengd og þá fæ ég jafnarma þríhyrning sem er alveg réttur með reglustiku og hringfara.